can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajirpon-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang along manpeng kedo Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan theknenei abangphu abangphi angbong pen akehai Generalson Hanse lapen ke akehaipi Kiron Ingtipi. Alanglitum sitame penang an Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon-et aphi puthot non akibi Karbi Lam Kanarjan along alanglitum aphan banghini kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame thekpon-ik longlap rangpo. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethang along Karbi alunjir kelun theknenei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Chingbai Tisso lapen ke lunsepi Alisa Ingtipi. Nanglitum apor chelong-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tokpon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asorsi nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Nelitum Karbi Official YouTube channel ahin pen kebi pon giveaway result nelitum pangdak pon-ik-etlo. Nanglitum lang pon-ik lang pulote nelitum labangso video along comment section along kepi pon alink along ber pon-ik ra nanglitum lang pon-ik tha. Labangso Lam Kanarjan amen lake Nenang Kachinghon. Chinghon vet pon-ik nangphan, rire madung kaprek aphan. Chingbar chingdon kachelon ason, nanghenlo la nekai akima. Kachelon kalilo la ne penang, kachinghon kalilo nang nephan. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepi abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Nongnam kachethang along a music director abangphu akehai Sam Teron, alangli ke Evergreen Studio pen. Labangso Lam Kanarjan along mohor kenepdunji abangphu lake akehai Basistha Hanse lapen ke direction kethandunji abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso Lam Kanarjan sitame nonsi kabonda pon-ikji aphan chesik chedang pon-ik bomlang. Ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan akangthim sitame prapjin pen Share Production YouTube channel along sitame thekpon-ik longlap rangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat masi labangso Lam Kanarjan kelang pon-ikji aphan chonghong pon-ik dinglo comment along tokpon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ik pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame do methak me tangte pini avideo ke pon-ik lo. Kardom.